Ассаламу Ӏалайкум, лераме хьеший, лераме Салахь-Хьаьжа, хьо а марша вогӀийла, веза а сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла, тӀаьхье Дала беркате йойла. Лераме махкахой, вайн тахана хууш ма-хиллара вай махкахь билгалдоккхуш машаран де ду кху дезачу дийнахь. Соьлжа-ГӀалахь йинца схьайоьллуш ю вай хӀара беркате дешаран хьукмат, шен чохь 300 герга мутаӀеллимна деша аьтто хир болуш. Даханчу шарахь я йолийна йолу сийлахь дешаран хьукмат еш, кхунна гондахьа йолу майда кечъеш, белхаш кху йоццачу хенахь кхочушдан аьтто хилла Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, региональни юкъараллин фондо оьшуш долу массо а хӀуманна гӀо-накъосталла дар бахьана долуш. Веза а сийлахь волчу АллахӀ Дала сагӀа йойла хӀара дешаран хьукмат, Дала мукъалахь вай беркате мажлис дӀайолош дош лур ду-кх вай беркате волчу Нохчийн Республикан мехкан хьехамче, Нохчийн Республикан муфти волу вай шайх Салахь-Хьаьжига. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Таханлера де машаран де ду. Нохчийчохь машар бу, тӀом дӀабаьлла, бохам дӀабаьлла, къоман барт хилла, Дала шен къинхетам тӀебелхабина, Дала шен комаьршо тӀе а елхина, билгалдаьккхина хаза де ду таханлера де. Ӏилма Ӏамош, нуьре хьуьжар хьайоьллуш, оха беркате меттехь вовшахкхетта вай. Ша дина долуш долу диканаш, ниӀматаш хьехадар дезаш ву Дела. НиӀмат хьахьдар хомбар ду, и лардан дезаш хилар хаар ду. Цундела Къуръан чохь Дала кхечу меттехь боху, Дала шайн дина долуш долу ниӀматаш хьахьде аьлча, декъала хир ду шу. ХӀунда аьлча иблиса а, иблисан тобана а Ӏалашо, церан кӀело хӀун ю аьлча, эггара хьалха бусулба нах хомбачара дӀабахар. Боккха болх бу тахана вайх Дала бина болуш болу къинхетам. Динехь къахьега оцу тайпана вай маьрша а долуш, дин гӀо деш лаьтташ хьал долуша, хӀокху хьайоьллуш йолуш йолу хьуьжаршкахь вай беркате тӀаьхье кхиа а еш, нийсачу новкъа а нисъеш, ийманехь вай тӀаьхье кхиа а еш, оцу тайпана гӀа а хьоьгуш вай дӀадаха деза. Веза хилла волчу Дала беркате йойла хьуьжар, веза хилла волчу Дала къобал сагӀа йойла хӀара хьуьжар, 2000 сов хьафиз бохуш дерг, 2000 сов Делан охӀлун нах болуш болу нах бохург ду иза. Цаьрга оцу тайпана Къуръан а Ӏамадойтуш, уьш Ӏалаш а беш, царна кхача а латтош, къахьоьгуш волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжин эггара коьрта ял цунна хир ю. ХӀара маьршо а йоккхуш, къа а хьегна, шен сайде гӀазоте дӀаделла хилла волуш волу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала даржехь лакхавоккхийла, цунна дӀаязъеш ял ю вайна тӀехь дерг, вай къахьегар, вай тӀаьхье ийманехь кхиар, вай барт хилар. ГӀо деш, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа волуш, вай мехкан Аймани-Хьаьжа йолуш, Дела реза хуьлда царна, Дала диканца бекхам бойла, динехь мел деш долу гӀо, къоман мел деш долу гӀо, Дала къобал сагӀа дойла, Дала вай барт схьа бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.